fo'i lunga le tātou Facebook Live, lunga le tātou YouTube, lunga le tātou website, ia mai se fo'i lunga le tātou channel lo anga ia toi le tātou polokalame ia o le whaongaina lava le taimi o le tautua mla unanga le tātou ofisa whasalau nei le mai tau atu wa le aini a tātou polokalame pe on whaatulanga ina le lea fiafi ia le isa whaina whaatai le tua maua pe le avnoa ia tātou te tufa mwhaasoe le upo le tua ai abea le nei taimi mai le taelo le loto fai iau masui o le tina o auna le tua o lo auto wa mai le tātou ofisa whaasalau nei e momoli tele atuai le anganga whaataitele i le taele o mātou loto ia i la utou ngā nuenga whita o lo whiangai masi o tātou atunuu e mai se foi o le aupa ia ma le au whaatuatua tuina atupea le au whainga nuenga o le au fola o le au ngā lunue ia utou o lenga ma utou talo uma o talo sanga i ao le tātou mtaisili langi nei iai lona angalilei e le whai mofia le ngā nuenga e le whai mofia le au nanga i le tua e le whai mofia o tātou walawina ai whaftai le tua tātou te langona le malosi o lona mawhanawhana o lona pai mai e ala i lana whamalolonga ia te tātou e o mwhai e o tātou te maua le nei awanoa whaafunga mai sila mai ma o wawai atu po le piafi whaftai le tua lo maulunga lana whamalolonga mai lava i le seo pito mtua se ia o i seo pito i titi me se mai mo whaafunga mai o seo tātou atunu i lau au sina le tala lei whaftai tele lau tau ngā luenga whita i le aso ma le aso me se poi ia o le whenga iai o whainga mālo i le atunu ma le atunu ia wanga luenga o le whenga iai ma tiute so se whaiva ua tu tofi na ia le tua wale tau singa o le atunu ma le atunu i ia le tua e le o le malosi e le o le fita a o le anganga o le tua o lo mwhai ai o le whatau luina o mea umalava ua tuina mai e le tua i o tātou lima le poto ma le ata mai le tāleni ma le mea lufa le anga vaa ma le ilo le lei ia e whaapei o le tātou whaasoa le lea fiafi o tātou o tausi mea le tua o mea uma wa au mai e le tua o le ase mea lofa o wha mea lofa inai o e le tua to whinga pale mia o le ao mamalu o le malo tai o le atunu tai o le kalesia fai oe ma au auna le tua fai oe ma au fai ngā luenga le tua o le ale tūlanga o le ale wala awina o wala awina ai tātou e le tua o tātou o tausi mea le tua aisea le anga o mea umalawa mai le tua e toi fo yatu i le tua ina ia vi ia ai le tua ameni o le anganga whaftaila le fiafi ua vaise o ngā o tātou walawala ono tuatongia mai se fo o nisi o walawina ma le walawina o loo whapenao na au na mtautua i fo nei tua o tātou misiona ia vi ia le li hui lava ina po ia le tino i mai ma wha mai ia mai se fo o le o mai o le swing o le tau i fulu ma le kale se i tulou ai whaftai le tua i lana wha malolonga ia mwhai o tātou toi whtapa i lunga o pēo ngalu ia le livaenga o le fiafi o loo manuia si o tātou ainga whaftai tele lava i le au whainga luenga tofia le tua mai lava i iao whalupenga se oi o le tala le lei ia o loo toi mtangiolo i le nei fo i tala inga ma le misiona whaftai tele i lau tau ngā luenga whita i le aso ma le aso i le ataimi ma le ataimi le tula ma le tula ia tātou te sa ili mo tātou wawa i atu i le tua a wase manuia o le aupa ia ma le whātou tua e mai se wase manuia o sa moa tai au le anga o tātou o tangata tausi mea le tua le ase mea ua a watu e le tua ia te oi aua le o tātou mita le poto ma le ata mai aua le i mita le tangata poto i lona poto le malosi aua le i mita le tangata malosi i lona malosi ameni le oa ma le tamau ainga aua le i mita le mau oa i ana oa ameni
Ia tātou whaatai le tua, o ai tātou wa manatu mai ai le tua, o ai tātou wa whaongaina e le tua, e whai matausi mea le tua. Nā se mea wa avatu e le tua, ma whaamanuia ai le tua ia te o. Whaafetai le tua, ua ia wala awina i tātou, ma ia filifilia i tātou, e whai matausi mea le tua. Whea lava, to tono o lau ainga, o lau si o manga, to tono o lau ngā luenga, o whea lava lo e ngā lue ai, e o lava i le mea te angai ai, o tātou o tausi mea le tua. Amene. O awha ai longa wai maua, o a mea uma o tātou maua, o mea uma e mai le tua. Amene. Awani o tātou mita ina o tātou maua ni tūlanga, maua ni whailonga, maua mea uma. Aia tātou whaafitai le tua, o tātou maua mea uma ona o le tua, o ia e ou mea uma. Amene. Iawi ia le tua se e tuali tātou porokalame le vaenga le fiafi, ia i le whaatalofa ma le whaamalo, e maisi o le whaafitai, ia auna le tua lo auto wa mai le aso ma le aso ia wal tato au nanga i le me moli te le atu le whatu tele ia i la tau pe ona iai tato porkalame whatulanga ina i le aso ma le aso whaftai tele ma lo le au auna ma lo le tautua ma lo le ngālu lue o tau le sila i tangata au tau sila i le tua au ai tele a nganga o Samoa lo tangi mai ala e mana o mia le leo le whaolatanga. E mana o mia le whaolatanga i to tono o la tau aina. Amen. Aftai e tuai le tautua le tātou si ufafonga o le tua i tai au tai tasi pe ona au auna mai ai le whai evangelia po le whai au i a fui maono whaftai tele ai mai se foi o le tātou tutu lima le afi le tai au ma le tai au e pe ona tau aveina mai le sunga le whawhengainga sunga fulwhai evangelia ia fiu whaftai tele lava le au nanga i le tua tele anganga o tātou manu maloina ona o le tala inga ma le ngā ruenga whaftai e le ngata fo i leo le tātou polkalame na o se whaamanatu o lo au na mai ai tina te talo ia tia Maria tia whaftai tele le anga le lei whaftai tele manatu i le tua malona whinangalo o lo tātou wala awina lea ia manu maloina anganga mo le tua malona malo e maise tātou polkalame mai Amerika Samoa i le tina ia anatomia po tātou polkalame se au le sa tauro whaftai tele whamalo atu le tautua whamalo atu le auna whamalo atu le ono sai e le whaingofie fo i le sai linga o le upua le atua ia wā le tala inga i le aso ma le aso o le atu i whaftai tele ia i nei tina te talo ia teia au ma le tina ia aniva tai tonu foi e po ia i tātou i mai o le tino ngase ma wha mai o mai ia e le umalava lo tau ngā lala ma lo tau au auna i le li i le loto le leo wāl tātou tala i ngā whaftai tina ia teia au tātou pokalame mana i ola ai letai au ma letai au ia e mai se foi o le tina ia aniva taefu sau foi ma le tātou pokalame o langa suia ia wale mo le mawina o le finangalo le atua i le aso ma le aso whaftai le au nanga i le atua mo le atua i whaftai tele ia i le tofene po le whaltua ia le malu whamuina walesi watau sili ia po le tātou au nanga mai nei pia whaftai tele ma lo le tautua ma lo le auna ma lo fo le saili ma le tātou polkalame whaatua tua e ola ia le tua whaatai tele lau tau loto i le li i malona fina ngalo le ngata fo i lea le tātou polkalame o le tapasa o fo launga whale nganga i pe ona iai i le aso ngafua ma le aso ngafua mo le atu whaatai tele lana auna sunga whawhengainga ia whatu ma le whatu ia longu ia wā le tātou polkalame ia e taitaina i pea la tātou au nanga i lewa yaso ma lewa yaso whaamanuia tele le tua ia ele ngata fo i lea le tātou au nanga mai Melbourne, Australia tātou polkalame
matala matatalo ia o loo tautua mai ai le uso auauna ia tiafau pasta tiafau faafetaitele malo le auauna malo le tautua i le alii ma lona finagalu ia faamanuia tele le tua le gati foi lea le tatou polokalame mai Brisbane o le tatou polokalame galuega o le leleiga mo tagata uma suga i le feiaʻoga ia o vai susala faafetaitele ia ua le tatou polokalame i lea aso ma le aso i asofrei le taitasi ia o loo auina atu ai a tatou polokalame ia iai leaga lelei o le atua ia e maise foʻi o le tatou polokalame pei ona iai ia asitofi taitasi suga le faafegaiga iā tito ma le fatua ia tala lelei ia e pei ona iai foʻi lenei aso faafetaitele faamalo atu ia le auauna i le atua ma lona finagalo a le gati foi lea le tatou polokalame ave fua le vai e le aiso matau ia o lo auauna ai le suga le faafegaiga ia nai ma le faletua ia Florence ia faamanuia tele le atua faamalo foʻi le saʻili ma le tapena ia ua le tatou faigalotu i lea aso sā ma lea aso sā mo le atu foi le faafetaitele i tatou polokalame o le soatau mo keriso ia fiafi o sa taitasi o loo tautua mai ai le suga le taʻitaʻi po le feiaʻoga suga ia ulale na fetoulale mai tatou polokalame o le soatau mo keriso ia i lea aso sā ma lea sā ia fiafi taitasi ia ua le tatou auaunaga malo faafetai le galulue malo le auauna ia e maise foʻi o le nofo tatalo mai ua le feagai ai o le tatou misiona ma le talaʻiga ia tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga manai o le manawa o galuega ia e maise foʻi o le tatou polokalame o le laʻai o le tupu ia fiafi o asogafua taʻitasi ia viia le atua malo faafetai atu i sio tatou aiga ia neʻi iai se polokalame misi atu ia te au ai faafetai le galulue faamalo le auauna le faagaloina foʻi le tatou polokalame o le iso vaenu o le nuu paia ia o loo tapenaina i le tofine po le misionari alise afele mai ava ia faafetai ia e maise foʻi o le tatou polokalame pei ona iai ia i vaiaso taʻitasi ia le alii faamalo atu le auauna faamalo atu le galulue ia le atua tatou polokalame o le testimony hour ia pei ona galua mai foʻi le tinā po le fautoi alofulu mo e malo ia le alii malo le auauna faafetai le loto i le alii ma lona finagalo lesia tatou polokalame ia pei ona iai le faatuatua e ola ai i le afiafi aganei tao le tulasefulu ia mafuta mai ai le suga ia kuimaono ma le faletua ia faafetaitele lava amen ia lea fiafi se e atu tatou faatalofa i luga o pega te failagi e i latou uma lava o mafai ona mafuta ma le lea fiafi faatalofa atu le suga le faafegaiga ia nai ma le faletua ia Florence faafetaitele i le auaunaga lenei aso faamanuia foʻi le atua maua se malologa lelei lea fiafi le foʻi leaga lelei o le atua i le faaiʻuga o lenei vaiaso faafetai le mafuta mai ia faatalofa atu foʻi le tinā iā ropeta pele masina malo le soifua manuia tai foʻi le mafuta mai taimi uma lava o tatou polokalame i lagona foʻi le lokotele ma le malosi ia ona o lautou tatalo ma lautou tapuaʻiga faamanuia tele le atua iā te oe tinā ia faafeloi atu foʻi le faletoa iā efna tailetai ma le tatou polokalame e lelei le atua alofa tele atu mo ulua ma le aiga faafetai foʻi le mafuta mai ia faatalofa atu foʻi lelei vaega o le afiafi le tofine po le tinā sesilia toigamala mafuta mai faafetai alofa tele mo oe tinā faamalo atu le galulue talofa atu iā John malo John Reta malo le soifua manuia faafetai le mafuta mai ni ia le atua ia faafeloi atu le tofine la lelei po o le tofine ia aga lelei agalofa
tatou pokalame maa pupula o le whaolotanga ia fiafi o solua ma solulu whaaftaitele alofa tele atu manuia le leia fiafi mau fo se malolonga le leia wale whianga iai mga luenga o le leia yasu atalofa atu le usa uauna ia ulale na futa ulale na futa manleiva inga le fiafa manuia tele le tua ia toe martina ia sumema kai fo le anga le leia o le tua mau se malolonga fatalofa atu i makulata Pritchard ia malo le soifua manuia alofa atu manuia le leia fiafi taina le molio le ava anatomia mafuta mai Amerika Samoa ia whaftaile mafuta mai e fo le anga le leia o le tua i le whianga iai mga luenga o le nei maiaso Colin, oi, talo fatu le sunga le lia wao malo le soifua manuia whatai fo le mafuta mai a manuia tele le tua ia asi mastaimi le wafoie le toe sotai ia matala noi le leio le li mo le atu wha malo le tautua malo le auna i le tua ma le wala uina alo fatu le whaife au alo fatu fo i mo la sunga ma le ainga whaftai tele le mafuta ma le fiafi ia se atu le tatou whatalofa le usau auna ia manaima pasta manaima whai malo skelen malo le soifua manuia pasta taitonu lewa e toe mafuta mai Samoa ia malo le malanga manuia whaftai fo i le ono sa'i le ngaluenga i ia le atua tele anganga ua manu maloina mo le atua i ia lava le li ia whatalofa atu fo i le taine lea o le Broncos por fatua ia Susan Fetalainga whaftai le mafuta mai ia whaamanuia tele le tua. Le ngata fo i lea le usa auna ia por sunga ia Elder King George si o si efu mafuta maniliva inga le fiafi. King George fele te mafuta maiai ia lau sunga le missionary ia whaamanuia tele le tua i le tala inga ma le misiona ma lo ful whaamalosi le tua ma lona finangalo. Ia whatalofa atu fo i teino mtamtangi ia le tina po le fatua ia 𝚘𝚜𝚜𝚎𝚑 malo le soifua manuia lo fatu ia pasta o fatu foi mo lua malinga ruenga mai se ia o le wala wina i tatou la mua tai mafuta mai amen ne ia se si misi atu le ai le fiafi ia ile anga le leio le tua ia ile pa i o le tua ia te o e tusa lo falo longo le leipo ia alofangia le tua maua pea le malosi fale nganga ia te tatou te mafuta i pe le tua e ala i lana upu fola ia fatalofa atu le au na le tua sunga le whawhengainga pasta su ala ulu mata mua ia po sunga fol whaia onga tai mafuta mai ia o le tatou poklame e so ai le fiafi ia e pe ona ia fiafi taitasi o le tatou poklame ia o le Savali Akeriso Christ Kingdom Ambassador ia o loo patautai a sunga whawhengainga ia sua e ona iai il tatou series o lo ngā solo le taimi ia awani MC al tatou pokalame amen o le whaasoa mo tatou nia fiafi ina ia toe whaamanatu o se toe whaamanatu o se toe whawhangu ia te tatou ina ia awane ngalo ia te tatou o tatou o tausi mea le atua awhai o oio se apostolo praise God ia le atua ono lana mea alofa tangata ia te oi awhai o oio se tamā postina vi ia le atua aisea le anga o oi o le tausi mea le atua i totono o lo ainga i mea alofa le tausinga o le ainga taita inga o le ainga o mea uma ia u whaamanuia mai ai le atua ia te tatou whea oio se whaiwhe au o oio se ti akono o oio se ao o oio se perofeta whai evangelia whai a onga praise the Lord aisea le anga o tatou uma o tausi mea le atua amene e awani ngalo ia te tatou nei whaseina i tatou e leo le tofi amene langa ua telefo tangata ua maua lulunga tau au ono tofinga tele tangata ua lato wa ai maua lalo is tangata ono lato tūlanga amen tele tangata ua lato lei loa le vata pu ia ma le ma isi usoa au auna
ai mai se le ainga o le whātua ona ua te le whaongaina e le atua. Amen. Ai te tau on tātou mautino ma toi whamanatu ia te i tātou le fiafi o tātou o tausi mea le atua. La se mea wai tinga ina ai, na isa ili ai, na e tapena ai, whamanui ai le atua ia te oi. Amen. O mea umalawa, mai le atua, mo le atua, ina ia toi whaafo ia tua i le vi inga i le atua. Amen. So, we are God's stewardship. Ole tātou tusi nawe ai sila mai ai lungo tātou screen ole mo ko ni toi whawhai mo le lua. O lo whapenao na maua i se whai tau mo tātou nefia. Ia taula iai tātou whaasoa, e mai se ina ia iai se mea e wha mausali ina le tātou whaasoa whale anganga nefia. Ia awane ngalo ia te oe, share tātou 𝚘𝚙𝚢𝚒𝚑𝚡, share i lau whanau, share i lau ainga, share i lau 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚑, share i so se kulupu olo e iai, share i le au pa ia ma lau whatotua. Ina ia maua mai tātou lea. Lea whaamalosi ma lea whaamalosi o le upua lea tua e mō tangata uma. Ina ia tu mau i le whaatotua ma ia whaamalosia pe i tātou le ngā luenga lea tua o tātou au auna ma ngā lue ai. Amen. E leo tātou womo moe whaitau tātou tus. Tau tātou taltala noa i le fiafi. Ia e le umi fusi tātou whaamalosi. Wao leo wa tāpena mai pasta sua. Ia mo tātou 𝚘𝚘𝚦𝗒 i le nei yafi. Amen. Hallelujah. Ole tātou tuswai taula na. Ia ole mo ko ni toi whalo whai koe loa. Ia whapeao na manatu o tangata ia te i mātou. O au na ke riso. O au na fo e tausi upu lilo ale atua. O le nei, e su e ina i au na tausi mea. Ina ia i loa ai le tangata ua wha maoni. Amen. Ia whapea na manato tangata ia te i mātou. O au na ke riso. O au na fo e tausi upu lilo ale atua. Mai le whai koe lua. O le nei, e su e ina i mātou au na tausi mea. Ina ia i loa ai le tangata ua wha maoni. Ia whamanuia mai le atua le fiafi. E ala i le whaitauina o le upu ale atua mo i tātou whalongolongo, male totoa, male manino. Ina ia aua i ngalo ia te tātou o tausi mea le atua. O te fia whaitauina whaperetania tau te li se e whaasoa. Ina ia manino le whaafunga mai. Hi Mary, alofa atu. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Ia me se fo i lau sau auna ia te Jimmy Brown Williamu. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 mai le whaperetania. So look at Apollos and me as mere servants of Christ, who have been put in charge of explaining God's mysteries. Verse 2. Now, a person who is put in charge as a manager must be faithful. Amen. Ia whamanuia le atua i lo mafuta ma le fiafi. Ia mai se fo i o le upu whawina le atua o tātou whaitau mo tātou whalongolongo ai. Ia tātou talia le upu o le atua le fiafi. O tātou lava o tangata na whausia i tātou e le atua o tātou o pale li o ana ngā luenga fōfua. E iai o tātou wanga waa, e iai o tātou mea ngofa, e iai o tātou tā lengi,
e iai le mawhai ma le potential wa umana tupe le atua ia te tātou. Tātou te tausi ai le finangano le atua, po le wala aua le atua, ua wala uina ai tātou. Amen. So each and every one of us, God has created each of us with abilities and talents and gifts, and has given us a certain possessions that we enjoy. O mea uma wa mai ele atua. Tātou te oli ai. Mo tātou whaia lona finangano. Amen. A te taulaun tātou manatua. Ma tātou ino, o mea i o wha manuia mai ai le atua ia te tātou. E le ono so tātou poto, tātou awane o tātou manatu, o tātou maua ono so tātou o tamai. Awane o tātou manatu, o tātou maua ona o tātou ainga, o le ainga maua. Amen. Ai o le me sili ona tāua. Ia tātou manatua o mea ia o whaamanuianga mai le atua. Amen. Na au mai e le atua. E whaatau uina ai lona finangalo. Ma whai ai lona finangalo. Ina ia fo ia toi le vi inga ia te ia. So it is very important to remember that each of these blessings, however, was given to us by God, ultimately to serve His purpose. Mai ele tua ia te au taleni whai ai lona finangalo. Mai ele tua ia te au le mea lofa e whai ai lona finangalo. Wala uina au ele tua ina ia whai ai lona finangalo. Filifilia i tātou ele tua whai ai lona finangalo. Ele whai ai mea tātou te mana na oai. A ia whai ai le mea ua finangalo i ai le tua. Amen. Mi ia le tua. Le ala a tātou mawhau le leile, whaitawino le upo le atua mo i tātou. Amen. Mai le tala la apostolo ia Kornito. Ia whaapea ona manatu o tangata ia te i mātou, o au auna ke riso i mātou. Amen. O i mātou o au auna e tausi upu lilo le atua. Amen. I ia leli. Si ele nga ol fai fe au ele nga ol perfecta ele nga ol fai evangelia ele nga ol fai aonga amene ele nga ol apostolo la tau te tausi le upulilo o le atua o tātou umma o whanau o le atua ua wala au wina i tātou e le atua o au auna ke riso e tausi le upulilo o le atua. Amen. Le alau wha manatu le apostolo Paulo i Kornito e whaapea ono tau manatu mai a te i mātou o mātou o au auna ke riso. Amen. E me foi le awane i whaatau waa lau waai le au auna le atua. Awane i whaatau waa lau waai le tangata ua filifilia e le atua. Awane i whaatau waa lau waai le tangata ua wala awina e le atua. Awana i whaatau wa ala wa ai leisi au aunga. Awana i whaatau wa ala wa ai. Amene. I le ti a kono po le awa o po le whaife au po le apostolo. Mai le tala Paulo Kornito. I au tau manatu. O mātou o au auna ke riso. Nanga le tukua le vai tal. E ia le teime manatu wa ai maua lalo i listangata i listangata. Amene. Te manatu o maua mea uma no o waai maua lalo i le se uso. Amen. Te manatu o maua le poto o maua le atamai. O na o le ilo ai leo le vā malok tamā malok tina. O le ilo ai le o whai mok taita. Amen. Mi ia le atua. Mai leo tala jamalo Kornito. Ia whaapea no utou manatu. O mātou o au auna ke riso. O au auna tausi upu lilo a le atua. Amene. Awane i whaatau waa ia te oe le istangata. Awane i whaatau waa ia te oe lau whanau. Awane i whaatau waa ia te oe o mātua. Awane i whaatau waa ia te oe leo lo whai mautai tai. Amene.
Awa fa tau va ya te oe lau fai au. Ni ia le tua. Le anga o tātou umau au na ke riso. O au na e tausi upu lilo le tua. Amen. Ele tala tamalo korinito. E su e ina i au na tausi mea. Ina ia I loa ai le tangata ua whamaoni. Praise the Lord. Nana ia fwea mai sau wha so le fia. I ia le tua whaftai atu ia I la tau. Ia le ua mafuta mai le tofine ia valasi. Ia alofa atu valasi whaftai foi mafuta mai. Ia e mai se foi ia nisi wale maua atu lwa ai. Whamanuia tele le tua. Pa iai wha soa iau te fia whaitawina o wha wawina leo tatou wha soa. Mai le sunga ia King George. God has a plan and purpose for each and every one of us. Plan to prosper and give us hope. Amen. O mea wa sila fia ele tua. O mea wa malama ile tua. O fuafuanga loloto ele tua. Na ia au mai ai. Ina ia manui ai lana whanau. Ele tuina I tātou ele tua I se mena ia tātou malai ai. Amen. God has a plan and purpose for each and every one of us. E iai le poro kalame ale tua. Te le ilopo fele te mai moa mai ai. O te le malamalama po le altulanga nei te iai. I don't know where you are watching from. I don't know what condition you're in right now. I don't know what situation you are facing. But God knows you. God has a plan for you. God has a purpose for you. Amen. A plan to prosper and to give us hope. O le fuafuanga loloto le tua. E na te au maia wha manuyanga ia te I tātou. E manuia I tātou. Ma au maia le wha moe ola ia te I tātou. Amen. O le mea le te le toi popole I tala tangata e whai atu ia te oi. O le mea foi lea e le whaatau ana wina I e lista ngata oi. Amen. Aisea. A e malama I le na wala wina oi. E le whaatau waa ia te oi lau waa I lista ngata. Amen. I ia le atua lea lai whaftai atu oi le sunga ia King George. Tai foi le tufa ma le whaaso o tato po kalame whapena. A mai so manatu, a watu se whaasoa al por kalame. Tato o mai whaatasi. Tato tea. Fe tu whaasoa ai. Ina ia maua se vi ingo le atua e sili. Ona tato malo losi whaalenganga. Ma ia tato mautino o tato o auna tausi mea le atua. Amen. So God has a plan and a purpose for each and every one of us. A plan to prosper us and give us hope. Amen. Another one from King George. We are chosen and appointed by God. Amen. Yes. I have chosen you. I have appointed you. Whapeia ona filifilia ele tua lona tali pele I lona loto. Malona finangalo. Wa umaona I loa ele tua le ponkalame molona tali. E maliu e tanumia e toi tu mai le oti ma le ola. E saungia le whaola tanga mole la langi matangata anga sala. Amen. So o so stangata so I fua I lungo le leifunga ele ele. Wa umaona filifilia oe le tua. Ai ai le taimia le tua ia te oe. Amen. A tonu te whapia ifo le fiafile nei. Ele ai so wala awina. Ele ai so tofi le wala aunga le tua ia tau langa leu te ola I le laulangi. Ai ai le aso. Ele taimi wa umaona tofa ele tua. E whaatau nuu ai le poro kalame le tua ia te oe malou langa. Amen. So we are chosen and appointed by God. Amen. Vi ia le tua whaftai mo whasoa whawhiroia tupoi le toina. Aura leone alo tapu wai ma loso I fua manuia whaftai le mafuta mai. Ia alofa te le atu Melbourne. Whaftai le mafuta mai. Ole whasoa na mo tatou toi to manatu. Mo tatou mawhauwhau I le alofa o le tua ia te tatou.
everything was given to God. Everything was given to us by God, ultimately to serve His purpose. Lea uma wa mai e le tua ia te tatou o le wha moi moi ina ia tatou au na ilona finangalo. Le wa vea I tatou ma tausi mea le tua. Ameni. Tatou te tausi le upu lilo le tua. Siaki. Toi siaki. Po tatou tausi le upu lilo le tua. Ameni. Bi ele li. A ola te mi tatou te embrace aia peki kango I makwa I. I tango li malua I upo le tua mai whawhetai le tua. Ameni. Bi ele tua. O le mawhai leo na. Ona tatou la ngona whatas. O le atua o le fesoso ni mai a te tatou. O le atua o ia na tāpena ina mea uma mo I tatou. All things are made by God and are His. O mea uma na tāpena I le atua. O mea le atua. Sei whai taule. O le salama e anga I le salamo e losu malwha. O lo o iai nā le ke mauleu te fia whai tauina. O mea uma lava o mea le atua. Ma le salamo e losu malwha. O le lalolangi ma mea ua tumu ai. O a Yehova ia. O le atu lau ma e no nofo ai. O wa o ia lava na wha vaina I lunga o le samu. Ma wha maua I lunga o vai tafi. Ameni. O mea uma lava e pule ao le tua I le lalolangi. O mea uma o na wha ailonga I le tua. O mea uma e pule ao I le tua. Mai le tua. Tala ta vita I salamo le lua sumalfa. O le lalolangi ma mea ua tumu ai. O a Yehova ia. Ameni. O le atu lau ma e no nofo ai. O a Yehova ia. Ameni. Aisea leanga o le atua o ia lava na wha vaeina le lalolangi. Ameni. Ma ia wha mauina I lunga o vai tafe. Ma lunga o le sami. Ameni. Ia lau tatou whalongolongo mo tatou whai tau le upo le atua le pepini. Everything we have concerns God. Amen. O mea uma o ia te tatou. O mea le atua. Amen. Praise the Lord. O ina wa tua le whamalolonga ia te o le atua. Amen. O ina wa tua le mea lofa ia te o le atua. Hallelujah. O te ole mua no whai ngā tupu e losu mara ingo whai pasuma wha. Praise God. O mea uma o mea le atua. Amen. Mua no whai ngā tupu e losu mara ingo whai pasuma wha. Yes. Hai lar whai upuna e suma le wha. A o ai ea o nei. O ai ea fo'i lo nuu. Ina ua mātou whaia o na whai taulanga ma le loto whapene. A wā mai a te oe mea umalawa. O au mea fo'i ua mātou fo'i na atu ai a te oe. Everything we have concerns God. It's from God. Amen. O mea o tātou maua. O mea le atua, e mai le atua, ina ia tātou tue whaafo'i le atua mea umu. Amen. O le whamanatu mo I tātou nefiafi, ina ia tātou mautinoa. Aungi e li mau. Amen. Watalu vātu I seo tina ia miliamas maika. Ia whapefoi le au na le tosunga ia tito mafuta mai whaptai ma lolo fua te tonu utaru manui atu I maoto malawa. Ia le ngata foi lea ia o whatoa ia Florence whaptai mafuta mai. Amen. Ia nawa mai foi ele sunga ia King George le Jeremiah 1:5. Before I formed you in the womb, I knew you before you were born. I sanctified you, I ordained you
a prophet to the nations. Ia le ia pe on tatou tu from fa so le fiaf. Ai tatou tele I fana nau mai le manavo tatou tina se tu. Wa umauna filifilia I tatou ele tu. A tonu e fa tau va ale va ia listangata ia te oi. A tonu e pe fa ale ango listangata ia te oi. A tonu e va ai mawalalo listangata ia te oi. Amen. Ai te lo wa umauna filifilia I tatou ele tu. Pei al perfecto Isaia le au mai ele 𝗟𝗒𝚢𝗒𝗒. Mai le tua ia Yeremia. Na o wala a wina oia o iai oi le manava o lo tina. Na o iloa oia ele I whanau mai oi. Amene. Na o whaapa ia ina oi. I sanctify you, I ordain you as a prophet to the nation. Amen. Yo ina ilu oina iloa oi o mai moa mai le fiafi se tama ma se teine tala vou o oio se perfecta I lo aina. Amen. O oe o le avea oe ma whaaola I totonu o lomu. Pi ia leli. O le a fai oe ma fa evangelia. O le a fai oe ma perfecta. O le a fai oe ma apostolo. O le a fai oe ma aunga tausi mea le atua. I totonu o lo aina. Amen. Pi ia leli. Mai leo tala te malo kornito. Ia wha peo na manato tangata ia te mātou o mātou o au na ke riso. O au na fo I tausi upu lilo ale atua. E so e ina I au na tausi mea ina ia I loa ai le tangata o wha maoni. Ken le lau kangaka I le wha maoni le mea wa avato I le atua ia te ia. Amene. Te leo tangata wa avato I le atua le mea e tausi. Ma wha manui ai le tangata, wha manui ai le si ainga, wha manui ai. Amene. Leisi uso, leisi au auna. E te ilo o leisi wha maoni. Amen. Wa ngalo o mea o mea mai le atua. Mea tala ta vita. O mea le larolangi o a Yehova ia. Amen. I ia leali. Pela I titi. Pe te le, po le ale tua I ngā wala au o wala awina I tātou e le atua. Wha maunge I ngā meanga. Amen. Matua I embrace le mea wa watu e le atua. Hallelujah. Ina ia I loa ai le tangata ua wha maunge. Amen. O le naunauta inga le apostolo. Le anga ua amata loa. E wha masino ai le kalesia. Amen. E le ngata wale wha maoni tangata. A walato wha masino. Amen. E wha pena le savalinga ma le wholaunga o lo tato iai nei. Alleluia. Amen. O le toi whafangu. O le toi wha manatu. Amen. Le ase me wa mai e le tua ia tea. Wha maoni. A whai o se I ia le atua tai to tono le ngā ruenga le atua wha maoni. Amen. Awa te popole fua I le si au auna. Awa te popole fua I le si tangata. Amen. Sue ina ina ia I loa ai le tangata ua wha maoni. Ngā lua pea oi ma le wha maoni. Au na pea oe ma le wha maoni. Hallelujah. Praise the Lord. Whaftai mo le whasoa. Whaftai ana alo whatu manu ia whilanga ia tulungo le ala. Ia King George. We are nothing. Know nothing, have nothing, do nothing. All is of God and from God, and the glory goes back to God. Amen. Hallelujah. Eia o ni tātou whaasonu tuwha nefiaf. O mea o mea mai le atua, mo le atua, ina ia toi fo'i ai le vi inga ma le whaamanui le atua. Hallelujah. Ale mea lai malia. Me lo lai o pongo, kornito. A ole mea matua ma maha lava ia tia.
ona whaamasinoina o atu e o tau. Amen. Vai pete le o whaamasino i lo uso au auna. Vai pete le o whaamasino i au auna le atua. Vai pete le o whaamasino i ngā ruenga au mātua. Amen. Vai pete le o whaamasino i le isi uso au auna. Ale whi mai tala paulu. Koi lito ia whaapeo no tau manatu o mātou au auna te riso. O mātou o tausi mea le atua. A wao le mea matua ma lava ia tau. Pawai e ki lia pe ia whaasoa sunga ia nei le whiawhini ia ma le loto. Amen. Mai le ia o paulu. A o le mea matua ma lava ia te au kornito. Ona whaamasino o au e outou. Po le whaamasino tangata. Mai la ia tala tamano kornito. O te le whaamasino lava au ia te au. A wau te le iloa ifo ilo uloto. So se se. Ai le tau a mi o tonu ina au ilea mea. Amene. I loa le leia le apostolo. So le. Te sao ilan upo tuspa ia. Aua tātou te whaamasino atu. Nei whaamasino ina mai tātou. Amene. Pi ia le tu. Hallelujah. Langa i le tau a mi o tonu ina i tātou. Pi ia le li. Ai whaafetai le atua. O ai tātou wa mana ia ai tātou e le atua. O ai tātou tangata nga sala ma le palapala ma le lea. Ua manatu mai ai le atua. Amen. Fi ia le li. O ai ke whamasingo fu e le sia uso. Nga lua e oi le mewa vato e le atua i ate oi. Au na ma le whaamaoni. Amen. O le si kai pe ala le matai o lo suma lima ngai ile fata oto ile au na ngai alwa kufanga anga me alofa i ya wole ivoi avele lima iles avele lo iles avele tasi iles alu le janga tana ave me alofa po tale nge lima o tufa tu au ni tato lima u la se me ufa manuia ma ile tu ya tau la se me o mafai o na fa nga ina ilo o langa moleli ai me tele alo ye tu fa tu fa manu ye sistanga alu voile o le sia li nga ave ele au na tale nge lua ua tu fa tu mai ale tala tu spa ye te mo o mantai o lua suma lima ua fo i mai le au ua fo i mai le matai amen ai sau tanga tana alu matale nge lima vai mai lo matai le ua mo mai ye stale nge lima amen mi ia le atale au mai mo tātou ia e lima ma fola i mea watu ele tua ia te oi. Amen. Feso soan anga le lei. Faise ngaluenga le lei mo le stangata. Pe mele o tala ale au na po le matai tangata le. Sorry. Mi ia le tua. Le au na le ia ma le fa mao. Ina au fa le mai le fia o lo wali. A pe fo ile. Ka kalinga vi challenge ni. Amen. Ai sau le tangata le ngā alu ma le challenge tas. Mai walu wana nai le ele ele. Ai alu fa masingo le au na po le matai. I ia le fe mai wa ele sele i mea na lulu ina. Hallelujah. Me ale ata to le vave o fa masingo. Amen. Vi ia le atua. Ata to wone Yesu ele matai ona lo suma lima. Na ile tala ile fata otol. Ole wingo fa so mo tatou le ingo le tol nefia. Amen. Awaka ko ke li mau ui mea. Amen. Bi ia le atua. Ole fai pulau te fia fai tawina. Fai maile le tala le tangata le ilo nari i polo na matai. Tangata le nga ave le au na tale nge tase alu na nai le fai mai. Lo matai na owi lo oil tangata fai ngata. Ua e sele le mea te le ilulu wina i saito.
ua e whaapotopotoina fo i le mea e te lei whata a pepe ina i mea. Ona o fefe ai lea. Ua o walu mauna nā lau tā lengi le ele ele. Whauta. Lea koe awak. Ameni. Whai mai leo le matai po le au auna i tangata lea. Le au auna lea ngae male pai e. Wa ei loa au te sele sele i le mea na o le luluina. O te whaapotopoto fo i le mea na o le whata pepe ina i mea. O lea, e tatau ai pe ana e tu ina atu lau a rio i e whatau tupe. Po ua o sau ona o mau ai leo lau mea malona taui. Amene, vi ia le atu le ale wingo le ata le tau mai il whatau to le motato. Le ase mewa i ate oi, le ase mewa i atea. He so ani, anga le lei. Aua te whapeifo wa e maua. Aua te whapeifo e le lava. Aua te whapeifo ana le ai i tangata lea. Aua te whapeifo e le o yaise ngaluenga le tangata lea o whaia mooi. Amen. Aua ni o tatou wha masino atu. I ia le ali. Yes, mai wha soa le sunga i a King George. Well done, good and faithful servant. You have been faithful in small things. I will make you in charge of many things. Welcome to the glory of the Lord. Maoni meriti. Ona tofia leo o ele tua e te pule i metele. Ameni. Na wai malama i tala. Ale ale wingo le wha soa le whiawhine. Ua wha masino i tangata lea. Lona matai. Lona ali. Afe me pei ala tala paulo le whai le kale. Konito. A o le mea matua mama lava i atea. Ono o tau. Ona whaamasinoina o au e o tau. Po le whaamasinonga tangata o tau whaamasino mai ai atea. Ameni. Afe meile tala la apostolo. Kornito. O te le whaamasino lava au i atea. A wau te le loa ifo i lo loto. So se se. Ai wa ai o tau. Ai le taua mi o tonuina au i le mea. I ia le li. A wau le na te whaamasinoina au. O lo ua li i lea. Amen. Vi ia lea tua. Vi ia lea li. Yes. E vai ele te leo le ngaluenga la apostolo na whaito tono o le kalesia. A leua a matau na la tau le loto whaafitai. Ta sile mea tatou. Ngal complain. Ai le aise loto whaafitai le tua i mea o tatou mau. Amene. Le ase mea ua malawina i oe le atua. Le ase mea ua tofia i oe le atua. Le ase mea lo e au auna i le fale o le atua. Just appreciate. Amene. Have a thankful heart. Have a grateful heart. Ma whaafetai i le atua. Aua ke ngau fua i le mea lofa le istangata. Aua te mana o fua i le malawina o le istangata. Amene langa ya e tupu ai le wha masino sinoa. Amene. Ia whatalo whatu. Tuina whatail mafuta mai. King George. God blesses us so that we can be blessings to others. Ioi. E whamanuia mai le atua ia te i tātou le ia whai tātou ma whamamianga i istangata. Ai leo le whai o i tātou ma whamasino i istangata. Te leo vai pe te leo whamasino ina le au na le atua. Vai pe tātou te leo whamasino ina au na le atua. O au na ke riso. O tausi mea le atua. O tangata o loo so e sua i le upu lilo le atua. Ameni. Manino i o le upu le atua. Mai leo Paulo. Korinito. O te le whaamasino lava au i atea. A wau te le iloa fo i lo loto so se se. Ai vai o tau. O te le whai atu o wai le tau a mea tonuina au i lea mea. A o le na te whaamasino i atea. O lo wali. O lo atua. O lo ke riso. O le na wala awina. Amen. Amen. Vi ia le atua. E se le maa ngai o le upo le atua. E wha manatu pe ia te i tātou. Appreciate what you have. Le ale wala aua le atua ia te oe whaafitai.
Le ase mea alofa se taleni u whaanga wa aina I tātou ele tua. Ta maa wha atoa mai. Ta maa wha atumu mai. Hallelujah. Ta maa wha aloto tele mai. Ia whai au ma wha manuyanga. Ile tino keriso. Amen. All things are made by God and are His. Everything we have comes from God. Amen. Alefe meile. En mua no whai ngā tupu losu maliwa sumalwha. O mea o a Yehova ia. O le atu lau mai no whai o a Yehova ia. Amen. Ia le atua. Thank you, Jesus. My Father, for Toya Florence. We should be grateful for everything that God has done for us. Amen. We also must use ele ngata tātou te whawhetai. Ai ta tau on tātou whaongaina. E ta tau on tātou tuwha atu. E ta tau on tātou whaaso atu. E ta tau on tātou wahanga le lei atu. We must use what God has given us wisely. Amen. Pai pei ala o le tangata le ngā alu matale ni rima na ia alu matufa atu. Tangata le ngā alu matale ni lua na ia alu mawhamanuia atu ai tangata. Ola ale menga maua. Wa maua mai istale ni lima, maua mai istale ni lua. Fa pe nā le wala aua le atua ia te tātou teilo. O le moa o lo wanga le lei. O le moa foi le nao le anga le lei mai o le atua ia te oi. O le tele o lo whaasoa ma lo tufa atu. O le tele foi le nao le whaasoa ma le tufa mai o le atua ia te oi. A whai o lau tāleni o lau mea alofa, le ke whaasoa ma e tufa ai. O le whaatele ina foi le nao le whauunga le atua. I lunga o lau mea alofa ma lau tāleni. A whai pe ki kangwa o i ngā ngai, mai mawhau vaua i anga oi. Yo le ala mea o le awha o popu ma whaatele mai e le atua. Fe meila yo le tala le auna po le matai i tangata le ngaru tanu le tala le tase le le. Le auna le ia ma le auna le anga. Amen. Ngai ko kongu inga fe po losu malima. Le auna le anga e male pa ye. Ya ke le fo yo le mea o mai e imo tātou. Wow. We all have something from God. Alfesili, o le ala mea ngai fai le mea wa avatu le tua ia te oi. Tele tangata o leno lofo manga vaa. Tele tangata o leno lofo mataleni ma mea lofa. Alfesili, o whao ngā mo le atua. Because everything is from God, is for God, and is to give God the glory. Amen. Ele au mai ele atua ia tātou ni iawi ia i tātou. Pe whausia ini o tātou mamalu. Pe whausia ini o tātou tūlanga. Amen. No, everything from God. Everything comes from God. Everything was made by God. Amen. We must be thankful. We must be grateful. And we must use what God has given us wisely. Amen. O le tele lau lau whaasoa ma lau tufatu. I le loto le lei. Amen. I le loto maua lalo. Male mauti noa o aku o le tausi mea le atua. E le eila se me ke whamasingo I ngai fua le istangata. Amen. E le se mea la e lima ua I fua I mea lofa mataleni wa mai e le atua. Amen. Ke lon me leo lima ua. Tai pei au mamla mai ma tau ian ta alu la kapi. E le mamla mai na nai wa ele la kapi leo langa Atua. Ma o masua ma. E le mamla mai foi tito wa ele la kapi leo langa Atua. Ke loa ili mau ungi. Ke le pasia le polo. Te ngale ai au e pi se tulo. Amen. Pasi le polo. Pass the baton. Lau whanau. Le tupulanga o lo fai mai. The next generation. The generation now. Ea. Ina ia whao penga ina I lato. Ma wha loto tele ina I lato. Mole ngā luenga le atua. So we must be thankful and we must be grateful for the next generation. I o ila e pasi ei pea le si tupulanga. Ai whawhetai le atua. O lo ia tā pena mea uma mo I tātou. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. E le ngata tātou te whaafitai, a ia tātou whaongainga, ma le poto, ma le mawhauwhau, ma le loto le lei. Not to misuse the gift of God, not to misuse the talents of God. Na o tele o tangata na whaamanuia i eile atua i tālengi ma mea alofa, la leo whaongai larolangi se tulu. Amene, la ua whai ma vi ingo o tangata, la ua whai ma mamalu o tangata. Ai whawhele atua na au mai ale tālengi ma mea alofa, le poto ma le ata mai. Amen. Vi ale atua, hallelujah. Hallelujah. As a pastor, as a leader, as a dad, as a mom, as a stewardship of God, we must be grateful and thankful for all the things ultimately to serve His purpose. Mea umalawa ina ia au nai molo na finanga. Ai ke li maulo. Yo pe o kausanga le wa fio ke koe wa ese le tuole taleni, wa ese le tuole mamalu ya te oe, wa ese le tuole me alofa ya te oe. Pe asila sila maile atu wa fefeke i kau au vai fe au. Wa su e vi inga il fai fe au. Wa su e mamalu il fai fe au. Amen. Say to lo au na le tua, I'm also a pastor. Ia por apostolo, por ti akono, por tama, por tina, por le tama malitini. We are God's stewardship. O tātou o tausi mea le atua. Amen. Mi ia le atua le fiafi. O le alau tātou whaasomo tātou tel no lepo. I le anga le lei o le langa toi wha manatu wa le apostolo le kale sekonito. Hallelujah. Wau tau wha masino il wha masino o tangata. Amen. A o le mea lea matua ma maha lava ia tau. Ona wha masino ino a ue o tau. I ele por wha masino ngā tangata. O te le wha masino lava a ue ia tau. A wau te le loa ifo ilo loto. So se se. A vai o tau. E le tau a mea tonuina ia ui le mea. Le angai tasi lo wha masino. O le na te wha masino ina i tātou. O le li i lea. I ele li. Praise the Lord. Ia o se toi wha manatu mas toi wha whangu ia te i tātou. Aua tātou te wha masino i se tasi. Amene. Nanga leo tātou wa. Leo tātou iai o na pō. Leo tātou iai le lata o le toi a fia mai o le li. Hallelujah. O le na te wha malama maina mea lilo o i le pō liuli. Hallelujah. Ma whaalia filifilinga o le loto. I eleli. E iai ona taitasi ma tau le leia e le atua. Amin. Nga lue te oi ma le whaamau. E vai tangata na alu mta le nye lima. I eleli. Nga waku loa halu loa. I eleli. Ele i umau. I ele ai u. Ele ili mau. Ana na halu loa ma tufatu ta le nye. Praise the Lord. Mai leo tala tu spaia upu ia la apostolo na ia whamalosi ai. Koe nito ua ou whaata tauina ia mea. Ia te ima ua ma a polo ono o tau. Ina ia oa oina ai o tau. Ina ia o tau maua. Ia le sili lo o tau manatu i le mea o tusia. Amen. Ina ne ia i so o tau. E fefete le loto ona o le tasi. I eleli, we are all the same in the sight of God. E tu tusa uma tātou le sila whangati a le atua. E le sila mai le atua ona o sa utofinga whaife au. E le sila mai le atua ona o se apostolo. E le sila mai le atua ona o se perfecta. E tu tusa i tātou umma le sila whanga le atu. Ala le whai mai tala ala apostol. Korinito, wa o whata tau wina ia mea ia te ima ua ma apolo. Mo o tau. Ina ia o wina i o tau. Amen. I ia le sili lo o tau manatu i le meo tusia.
ina ne iai so o tau e fefete le loto ona o le tasi. Ai alula i luma mta upu e lua, tasi lua tolu. Nga fe mei po, ko fele e ale ke wiso. Ameni. Fe mei se o sa Apollo, sa Paulo. Ameni. Ko fele e ale ke wiso. Ese le fata fai taulanga inga lue e ile au auna malea au auna. Ameni. O fia lavalo inga lue o tātou o tausi mea le atua. O mea mai le atua. Pen fai mai o tāvita. Amene. O mea o le lalangi o le atu lau mai no nofo ai. O ai e ova ia. Ameni. Pi ia leli. Aua ni whaseina i tātou e se tasi. Pi ia leli. Aua ni ia te i tātou. Pe o opo ta malo. Whea korinito. Ne iai so o tau e whaf. E fete le loto. Amene. Ona o se tasi. Aleluia. Ma whasia sia i leisi. Ha maua lunga. Amene. Awane i matau tia lor fa ngai no ele tua e fa maulunga ele mea lofa le tua. Hallelujah. Ma ngai o upor pes. O le lofa o le ki o mea love is the key. Ale fe metala ta malo. A wow ai e ana te fa asis fa eseina oi. Se afo i se mea o ia te oele i for inatu. Mea o tātou maua, mea o tātou lima, mea o whaamanuia mai ai le atua ia te tātou. Leo o tātou sapa i tali manuia o le atua. Leo e whaafonga mai sila mai, leo mātou te ngarurue atu i Aotearoa nei. Nisi o tātou ainga la leo whaamanuia le atua wai Amerika, wai Australia, wai Hawaii. Ameni. Aisea, le anga o le atua, le aise mea, le fo ina mai ele fo ina mai ele atu. Amen. Awala nei fa seina tato pe o porta malo fa ya cornito. Cornito wa ia na te fa seina. Sa fo se meo ia te o ele fo ina atu ia te o. Hallelujah. I find fo ina atu ia te o. Sa le meo e amene mita. Pesia ia ele fo ina atu ia te o. Amen. E fa penale ata la langi le tatou te ia. Amen. Wa manatual tangata wa moa mea ono le ata mai mal ta mau ainga. Amen. Ai ngalo o le atu na fo ina mai mea ia te tatou. Aua tātou te le tio upol tu spai aua nei mita tangata poto i ona poto. Aua nei mita tangata malosi i ona malosi. Aua nei mita tangata mauoa i ana oa. Amen. Aua wai e ana te fa eseina o. I ia leli. Se a foi se mea o ia te oe le i fo ina atu e le tua ia te oe. Amen. Yo, se ale mea wa e mita. Peisia ia ele i fo ina tu lava ia te o. I ia leli. Ia fa pena so i fuanga ma le olanga o lo tato ia ini. Ia. O le fa malosi na lo ainga le fiafi. Kei le anga le lei o le tua e tu sola fa fonga le upo le o tatou o tausi mea le atua. Fai fa le lei le wala aua le atua. Amen. Fai fale lei le ngā ruenga le atu. Bi ia le li. Tala vou. Awane e mita i lo wala awina. Ai tau lava le sa tau ro ke wiso. Bi ia le li. Bi ia le atua. Bi ia le li. Whamanuia le atua i sio tātou ainga. Whamanuia le atua le ainga o le tala le lei. E leanga le lei o le atua. Ia ngata o tātou mana o i mea o tātou maua. Amen. I ia le tu. Le ase meu whamanuia i le tu e tu. Ngata ino mana o ina. Au e te mana o fua le mea lofa ma le tālengi a lista ngata. Amen. O tātou o auna tausi mea le atua. Mai tala Paulo Korinito ua maha o ona nei o tau. Ua ta mau ainga nei o tau.
ua vea o tau matupu. Hallelujah. E wa il matau tia o le tua malana ngalu wenga o lo fai tutonu ya te tatou. Vi ia le mai leo tala tamalo koinito. Le wou tau mao, le wou tau tamao aina. Wa a vea foi o tau matupu ai le o yai matou. Hallelujah. Mai leo tala tamalo o te wha manatu watu ya te o tau koinito. Ani tupu o tau pa ua le lei lava lea ya tau. Ina ia a vea foi matou matupu wa tasi ma o tau. Hale wingo le tala tamalo. Ese le mawalalo le lotoa. Le tio foi sau Yesu sau wa se au wala pito silio na mawalalo. Ina ia langona o langona. Ina ia langona o tinga. Ina ia langona le savalinga o lo e savali. Ina ia langona le faingata. Le ise mea matuitui o ono le olanga le ni. E le isavalia mai e ke riso le satau. Ina ia whaea ina oi. Whaea ina. Ina ia tamau ainga ina i tātou. Ina ia tamau ainga ina oi. Tamau ainga ina au. Amen. Ina ia o tātou maua le ola. I ia le atua. Whamele o tala tamalo. A wao lo manatu. Ua tui na atu i mātou. O le au apostolo. E le atua i a muli muli. Pei o e ua tō fia i oti. A tātou au auna la pe o le manatu o le tangata o le atua. Awa te muli muli ono le tangata. Awa te muli muli on whape o ke le loku lea. Awa te muli muli whape o ngau wato a tele le loku lea. Awa te muli muli whape o le fai, o le au auna lea te lelo na wha o ngaina. Ameni. Nanga le wha manatu lea le tamalo. A wao lo manatu kornito o tu ina atu i mātou le au apostolo. E le atua i a muli muli pe o e wato o fia i oti. Fea o wala awa i o e le atua. O i ngai whai lau o nanga. Amene. Me ia le li. Ia vea i tātou o ni mata anga i le lau langi. Alanga Paulo mwhai a Kornito. Ma tau o le au apostolo ntu ina mai e le atua i a muli muli. Pe o e wato o fia i oti. A wawu a vea i mātou ma mata anga i le lau langi. O a ngelu a toa matangata. Amene. Tala wingo tala tamalo. Keilo ai wha maongi le mewa watu ele toa ia te oi. E tō sina mai tangata. E tō sina mai anganga. E le ono i tātou. A o le tua o le ou mea uma. Na ia au mai mea uma. A vea i tātou ma tausi mea le atua. E ala vei mai tala tamalo. A wawa a vea i mātou ma mata anga i le larulangi. O a ngelu a toa matangata. Amene. Vi ia le alii. Awa le i. Ia sao. Ia sao. Lo loto. Awa le ise me se e lo loto. Mauti noa. O umauna wala wina i tātou e le atua. Vi ia le alii. Peo upo tamaloa ia Kornito a. Wao lo manatu Kornito tu ina atu i mātou e lau apostolo e le atua ia muli muli le wala aua le atua muli le meua fina ngalo ia i le atua pei o e wa tō fia i oti amini a wao a vea i mātou ma mata anga i le lalolangi te maua i le tatou tuspai tau hallelujah e wailai le maua lalo le loto le tamanoa a langa wa yei nisi wa wha mawalulunga i o lato tala. Wha mawalulunga i a lato wha mtalang whai maila i o Paulo Kornito. O loo vale lea i mātou ono ke riso. Amene. A o loo ata mamai ia ke riso. O winga na o apo inga ma upo tamalo. A mai Kornito. O loo a tonu o lo tau wa ai ma lo tau sila mai e whatau waa. O loo vale lea i mātou ono ke riso. A o tau o loo ata mamai a ke riso. O loo vai mātou a ua malolosi o tau. Amene. Ua mamalu o tau a ua whaa le tau o loa hina i mātou. Amene. Eiloa. A o inga maua lano le ala i tisawali.
Amene, ele aise manatu whaapito ia te oi. Hallelujah. E te le whaasili oi le isi o uso au auna. Ale whai meitala paulo koinito lo vale lea i mātou o lo ke wiso. A o tau o lo ata mamai a ke wiso. O lo vai mātou au a malolosi o tau. Ua mamalu o tau a ua whaale tau o lo aina i mātou. Ua o mai lava i le nei tu aso. Mātou fia aiu, mātou fia inu. Ma ua le lava la vai mātou. Amene matau whai tu ina. Ma mau solo. I ia leli. O lo o tau ti ngai mātou. O ngā lulua i o mātou lava lima. O lo o anga te le ina i mātou. Ma mātou tau ti ngā. Amene. Tinana mātou tala i atu o le i koronito i ate o tau. Saua ina i mātou ono le mau ia ke riso. Ma mātou ono sai le wala aua le tua. Ao lo fai mai pēa mātou. Amene. I ia le li. Ol fa malosi na mo tātou le fia. Mangia le fai tau aton tau. Nanga wo umolok tai. Tā pena mai le au na le tua mo tātou pokalama. Ai le fai tau ia umolok tau. Amene. I ia le li. Mai le o tala te malo. Mātou fia ai, mātou fia inu. Mātou le lava. Mātou fai tu ina i mātou. Mo mātou mau solo. I ia le li, tau ti ngā i mātou o ngā lulua i o mātou lava lima. Te lol tangata wa tu uto ina lo na ola mole e le whalango le tangata. Amene, e le whalango i le tamau ainga, e le whalango i le Hallelujah, whātai inga, e le whalango i tai, e le whalango i lau whaiwhiau, e le whalango i o mātua aia. E te ngā lue lava, i au lima, i ia le angaleanga mai tangata, a whi mai paulo mātou te upu le atu ia te i lātou, saua ina i mātou te ono sa. Amen. Whai mai, e kele i o mea le anga tanga te whai mai a te i tātou. Wow. A whi mai tala pau, mātou te ai oi atu. Ha mene ua pei mātou o ota le lalangi, o le pūnefu o mea uma, ua o mai lava i ona pōnei. Manuia le tua ia toi le fiafi sa mo le tua pele, e foi le anga le lei o le tua, e le fatasi mai o se tātou aina. E le anga le lei o le tua, fea lava se mealo e mai mō mai whaafonga mai ai. Pa i atu le tua, ma navatu le tua. Ia aua nei wha maina i tātou, le anga le o upu i anga wha umai tala paulo i a koinito mta upu lea. O te le tusi atu nā mea, e wha maina i o tau koinito. Ai pei tai mātou te apoa i atu ia te o tau. O la o lava whanau pele. Amen. Lei te o fo i mātua i whanau. Hallelujah. Lei te o upo le atu o au o mātua whanau. Hallelujah. Mai leo tala ta malo koinito. O te le tusi atu nā mea e wha maina i o tau. E ui o tau wha masino i au nā le li. Ai pei tai mātou te apoa i atu ia te o tau. O lau lava whanau peli. Wai ui ina toa mano o tai tama ia te o tau ia ke wiso. Ai pei tai e le toa tele o tau tama. E tele la tangata o lo whaima. Amen. E lim tama. Wi ia le tua. Tele tangata ua whaima tai e lim tama. Tele tangata ua whaima tu lou ma whaife au e lim tama. Ale wingo le tala. Le anga ai ei ni tama. O tai le lei. Ni ia le li. Ai pei tai e le to tele o tau tama. Wana o whanaua o tau. I le tala le lei ia ke riso Yesu. Mele mātou te ai oia tu ai koinito. I au tau wha o a o yala o ke riso. Amene. Ni ia le li. O le mefo i leo o awina tu ai. Timo teo ia te o tau. O lo watali i pele lea ma le wha maoni le li.
o le na te whaamanatuina o tau I lau wa mio I le ngaluenga ke viso. Hallelujah. Vi ia le ali. E se le mana ia ai kango I sense o watali. E te langona. E o I lo loto ma lo fatu lea. Lea lofa. A o le ngaluenga. Na senda I e Paulo I a Timoteo. Na te whaamanatu le kalesia. Pei au ke viso. Ei se me whaamaina I o ia. Hallelujah. Vi ia le li. Sila fia ele atua. Meltala Paulo ia koinito. Ua fefete loto o isi. Hallelujah. Ua whaasia nisi. Vi ia le li. Ia o se toi whaamanatu ia te tatou. Pai pele o fefete lo loto. Pai pele o whaasia. Amen. Vi ia le li. Ai whaafitai le tua. Mai le tala Paulo I whai muli a tatou tau kuponi. A wao le malo le tua. E le o I le upu a o le malosi. Amene po le fea tau te loto iai. O te aluatu ea ia te o tau ma le sasa. Po le alofa ma le loto anga malu. Whamanuia le tua ia te oe. Sa mo le atunu pelele. Te whau fo tatou mtau pusesi taimi. Ai mo moli atu le whaatai tatalo. I o lenga matalo sanga. I o maua fo I whaamalo longa le atua. Ia I le fo I tamai whaife au. Whaatai le li I sa maua ma I tino fulu o le kale. Ia e whaatai le li. Swing o le tau. Ia ua fo I maila na whaamalo longa. Le ilanga leo le atua ia to le fiafi. Whaamanuia tele le atua sa mo le atunu pele. Ia ua sa vale tunel tatou taimi le tu la valu ia o le aso o le tatou pokalami sa vale Kristo Christ Kingdom Ambassadors sunga va fengainga ia so fa manuia tele le tu ia sei si mea mana tua le tasi I le tatalo fa manuia le tu ia oi malo ainga na vo se upu se tala o le longo mali e lo fa fonga sa mo le po ia le anga le leio le tu tama fa manuia I mai mo whaafonga mai o sio matou atu no. Pele iau au na le ali ie whaafitai le tua sa matou tutu le le aso e tau fasi le tau wa whale nganga. Le ua o mai le pō le li I ma le pōngi sa o matou ngā lulue ma tā lai atu pēa lo whina ngalu. Pai nisi o muli mai le whauawina le atua le tala inga ma le misiona. Ia iai le atua lo wanga le lei. Tu mau lau whau unga. I lungo au na fola o le tala le lei. A wale tua le matou au nanga ia te oi. Whamanuia ia I matou uma le fiafi. Maua le tua se whainga malo longa le lei. Ai maise le ali ie. Lau whainga malo. I le atunu uma le atunu. Ia matua I ali le tua au pulenga. Matua I ali le tua lau amia tonu. Na ia matou whaia mea uma e tusa ma lau fina nganu. O le matou pala au lea tama nga leila au na ia sua ia wal whawina o le matou polkalame le nea fiafi tu mau ia te oe le tua le viinga nei masa umma e oe le whaavavau e whaavavau lava amene ia mo le atu whaftetele au na I Samoa le sunga le whawhengainga ia Rokeni Persipi ma whatua ia Tesa ia whaftai te tono lo manuia le sunga le whawhengainga ma whatua mo le toi whaamalo I le au nanga mai le nai tua le marenga New chapter ia au te alofa tele mo e leusa au na ma le tina whaftai le mafuta mai ia whaamanuia tele le tua si o tatou ainga nepo mai a tau nei o lau tau au na tau tua mo o e sa mo le tunu peli whaamanuia tele le tua ono Yesu amene ma amene
just love me.